Tinan ne'e instituisaun PNTL kompleta ona idade 25, maibé Komandu Munisípiu Dili kontinua enfrenta dezafiu oioin iha terrenu. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira, kuarta-feira, loron 5 fulan Fevereiru tinan ne'e. Portantu, tinan ne'e instituisaun PNTL halo ninia aniversáriu ezisténsia ba dala 25, iha fulan Marsu, loron 27. No Komandu Dili kontinua hasoru obstákulu, maibé hirak ne'e la hamate vontade membru sira atu hala'o servisu iha terrenu. Katak ligasaun ho aniversáriu liuliu iha Komandu Munisípiu Dili, ita ninia dezafiu sempre hasoru. Ita bele fasilidade iha tiha ona, bele transporte, rádiu komunikasaun buat hotu bele iha, maibé dezenvolvimentu instituisaun ne'e ba oin ne'e sempre hasoru nafatin be dezafiu. Obstákulu ne'e sempre hasoru. Maibé la'ós obstákulu, dezafiu ne'e para hamate espíritu de servisu polísia nian. Polísia ne'e kontinua servisu nafatin. Maske menus sira ne'ebá, mas nia nafatin hala'o servisu. Hala'o klaru nafatin. Hahú agora ba oin ita haree katak iha progresu di'ak. Iha progresu de servisu, ita mós simu fasilidade hanesan transporte, komesa aumenta ba daudaun, ita mós simu ekipamentus, mai daudaun kona neineik sei kompleta. Labele dala ida de'it. Maibé neineik, neineik, fasilidade ekipamentus ne'e sei kompleta para polísia ne'e halo nia servisu ho profisionál di'ak liu. Ha'u hanoin katak iha ona planeamentu sira servisu maka'as. Ha'u-nia xefe admin koordena ona ho planeamentu, sira servisu maka'as loos, identifika ba rai sira, i lakleur tan, kondisaun sira-ne'e hotu bele rezolve ho di'ak. Ba Komandu Munisípiu ba eskuadra sira Vera Cruz, Na'in Feto, Cristo Rei, ne'e tempu badak ne'e, ne'e sei rezolve kondisaun ne'e di'ak hotu. Ita haree kona-ba membrus nia servisu, depende ba situasaun. Situasaun. Kuandu situasaun ida normál, ka situasaun ne'e mak la'o hakmatek, ne'e komandu iha kebijaksanaan para bele fó membru sira dehan la'o ba haree família. Ou bele fó lisensa para nune'e sira bá. Maibé dala ruma, kuandu situasaun ida ne'ebé maka presiza membru sira-nia servisu, tenke servisu. No komandu mós orienta ona xefe administrasaun, koordena ho tékniku planeamentu sira, atu servisu maka'as, no halo identifikasaun ba eskuadra sira, i lakleur tan kondisaun sira-ne'e bele sai di'ak liután. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.